Dzień dobry, witam Państwa. Po wczorajszych wieczornych spadkach głównej pary walutowej dzisiaj rano obserwujemy delikatne odrabianie strat wspólnej waluty, dzięki czemu kurs euro-USD znalazł się na poziomie 1,4320. Dzisiaj rano pojawiła się informacja, że agencja Moody's obniżyła rating dla Grecji. Jest to już kolejna firma, która zdecydowała się na taki krok, jednak inwestorzy szybko otrząsnęli się z tej wiadomości, dzięki czemu kurs euro-USD pozostał na w miarę wysokich poziomach. Natomiast na parach złotowych obserwujemy nieco niższe poziomy niż wczoraj. Kurs euro-PLN znajduje się na poziomie 4,18, a kurs USD-PLN na poziomie 2,9190. Na dzisiejszą sesję zaplanowano 3 publikacje makroekonomiczne. Pierwsza z nich pojawi się o godzinie 14 i będzie dotyczyła inflacji bazowej w Polsce. Jej oczekiwany odczyt to 2,9% w skali rok do roku, czyli zgodny z odczytem z poprzedniego miesiąca. Następnie o godzinie 14:30 poznamy ostateczny odczyt dynamiki PKB za trzeci kwartał w Stanach Zjednoczonych. W tym przypadku oczekiwany odczyt również jest zgodny z poprzednim odczytem, czyli 2,8% rok do roku. Na koniec o godzinie 16 poznamy jeszcze dane z rynku nieruchomości, dane o sprzedaży domów na rynku wtórnym. W tym przypadku oczekiwania inwestorów wskazują na odczyt 6,25 miliona, przy poprzednim odczycie na poziomie 6,1 miliona. Dziękuję Państwu, życzę miłego dnia, do widzenia.